Аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэригэр анаммыт общественность мунньаҕар бастыҥ көрдөрүүлээх байыаннай патриотическай кулууптар Ил Дархан махтал суругун туттулар. Бу күҥҥэ ыччаты Ийэ дойдутугар бэриниилээх ханнык баҕарар түгэҥҥэ ытык иэһи толорорго бэлэм буоларыгар үөрэтэргэ үгүс үлэ ыытыллар. Сэрии тыыл бэтэрээннэригэр гражданскай позициялаах, патриотическай өйдөөх-санаалаах дьону иитиигэ, национальнай идеяны олоххо киллэриигэ республика уонна Россия бөҕөргүүрүгэр туһаайыллыбыт үлэҕэ сыллата 300 миллион солкуобай көрүллэр. Үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ ыччаты иитиигэ сүрүн кылааттарын иһин Аҕа дойду сэриитин бэтэрээнигэр, норуот хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитигэр Николай Лыткиҥҥа Ил Дархан грамотатын туттардылар. Мүрү военно-патриотическай кулуупка 2 6 кэлбитим. Уонна бу кэлэн бараммын, оттон ити Мүрү диэн тугу тэрийэн бараммын, 2009 сыллааха, 2015 сыллааха бастаабыппыт республика Синербарска. Уонна былырыын 2015 сыллааха иккис буолан турабыт. Уонна ол таһынан Синербарс таһынан республикаҕа защитник Отечества ыытыллар этэ. Бу защитник Отечества эмиэ хаса да миэстэлэһэн турабыт.